neza ajya bagora by'umwihariko muri shampiyona ku giti cyawe ko APR uyibona urabona ndetse ariko iyo match nayo izayitsinda. Ndakubwiye ngo ikipe yo mu Rwanda yo ni ibindi nibonye tsinze ibitego biranga nkomeza ubona match narushaga ikipe yo hanze. Ikipe wacanga hano kwicunguruka cyane. Ese Kigali ikipe nziza ni ikipe shema akora ibishobora kugira ngo bimeze neza ariko ntabwo yagera ku ikipe ya APR. Ikipe ya APR ni ikipe ifite imbaraga, ni ikipe yubatse ahantu hakomeye. Nakubwira yuko ikinini twakoze ubuyobozi bwacu bwakoze no kugomana abakinyi 11 batwaye igikombe cy'amaro n'igikombe cya shampiyona, ahubwo bakongeramo izindi rema zingahe zo gufasha abakinyi bari bahari. Rero nakubwira yuko ni ikipe ifite imbaraga, ni ikipe yubakitse guhera ku izamu kugera kuri attack. Biragoye ko ikipe ya Kigali yashimaho kuko bonye ko ibibereye ahangaha Kigali nabo ko tuzayitsinda ibintu byoroshye cyane rwose. Sako abafana ba APR baravuze ngo twahovye kuba ya kipe yaratinye kuza mu irushanwa twari kuzayitsinda byinshi. We ku giti cyawe urabona APR capable gutsinda Rayon Sport? Cyane abafana bahereza amakiperezo wabo kuko iyo yiyangaje akaza mu irushanwa nk'iri ngiri agahura n'ikipe ya APR ifite abakinyi bameze uko nguku, shampiyona itaratangira, Super Coupe itaraza, navuga yuko yari gusebera muri irushanwa ukabona ko bamwe mu bafana bayo babandi bakanda akanyenyeri kugira ngo ikipe ibaho ntabwo bari kuzagaruka. Bari kuzajya gutangira shampiyona bararangije ikipe barataye icyizere. Rero ko bataraje manganga uri ikipe ya APR mu kubita ibitego 8 ni igitekerezo cyiza yagize. Abahari ndakeka bari kureba match kuri televiziyo na Pezo bari kureba match kuri televiziyo barabona ko ikipe ya APR ni ikipe n'umuriro kotera kuri no kipe ya APR. So nakubwira yuko rero twe nk'abafana ba APR turishimye. Nigeze kumva hari wavuze ngo 11 n'abazungu, ndakeka ari ibeshya ari kuvuga ngo 11 n'abarundi cyangwa se 11 n'abazungu zayi kuko je twarababonye niyo kipe ya Yanga kinyi igice cya mbere ikintu isubira inyuma ibitego biri kuri kimwe niyigeze itera mu izamu ni shot na rimwe. Yavuga yuko 11 bari ibeshye cyane bari kuvuga ngo 11 n'abazungu zayi kugira ngo bavuge ngo 11 n'abazungu. Asante sana. Thank you.